Norok tabuk social media khulukanyo ba news channel khulukanyo nukna Iran tai Israel ni bisingo juddho nanglai tonglaimani. Tai America bo o juddho o Israel no jugrui Iran no hamla khaiba bo nukhana. O juddho no nugui baksa borok rok dunia o World War III da nangna lekha hini bo sadai tonglaikha. Hadike silainai tamoni bagui Iran bai Israel ni bisingo juddho nangna nangkha. Tani bagui Israel Iran no hamla khainani nangkha. Hadike salainai moniti kisokok norok nai tongdi ani channel o payasa. Jeng tabuk news channel o khulukanyo nugo Iran tai Israel ni bisingo juddho. Tai baksa borok rok to saimanna je Iran bai Israel tamoni bagui juddho nanglaikha. Tai baksa borok to saimaya bo tongna je Iran bai Israel tamoni bagui juddho nanglaikha. Tai tamoni bagui Israel Iran no hamla khaikha. Hingke je saimaya rok ni bagui no ang o video kaisa swnamkha. Hingke je chwng koktwmani ba sources ni bisingtwi je saimamani wngkha Iran bai Israel ni je juddho nangmani kaisa karon nokhorui faikha amo wngkha Paramanobik boom ba nuclear boom. O nuclear boom ni twi no Israel Iran no hamla khaikha hinui tabuk koktwma rogo kasui faimani norok nukhana. Saimankha Iran rok borok nuclear boom swnamui tongo hinui jephru Israel ni Mossad hinui kaisa secret service ni hoide o secret khobor saimano Israel rok je Iran rok borok nuclear boom ba Paramanobik boom swnammani antim chorono sogikha hinui saimama bai Israel rok borok gosinai maliya ba borok naya je Iran rok nuclear boom slamtu amoni bagui no Israel rok Iran ni sakao hamla khaikha hinui tabuk koktwma tai sources ni bisingtwi kasawui faikha. Amoni bade bo saimankha je America tai Iran ni bisingo bo o nuclear bomb ni twi alochona khalailai tongmani kintu kunu samjota wnglaya. Amoni bagui America tai Iran ni bisingo 15 June ni dino kaisa meeting khainani tongmani kintu Israel a meeting wngnani swkang 2 din swkang 13 June ni dino no Iran no hamla khai rwkha. O hamlani ulta jawabo Iran bo Israel no hamla khaikha. Amo bai Iran bai Israel ni bisingo juddho nanglai thangkha. Ulo America phaiui Israel no jugrufaiui borok bo haina hai taisa Iran no thangui hamla khaikha. Tei saimankha America Iran no 3ta poromanu site o hamla khaikha hinui tabuk norok o news rok to news channel logo norok nugui mana. Hingka khe saimankha je o juddho wngmani kaisa je karon wngui nokhorui faimani wngkha je Israel ta America borok Iran rok Paramanobik boom swnamui manmani amono borok gosimaliya wngmani bagui no o juddho nango hinui bisesogyo rok ba sources ni hoite kasawui faikha. Hingke norok tabuk saimankha na je Iran bai Israel ni bisingo tamoni twi juddho nanglaikha tai Israel tamoni bagui Iran no hamla khaikha hinui. Sana thangkhai Israel bai Iran ni bisingo dushmani to puilani simina tongo sana thangkhai borok kaisa jani dushmani hai. Haifano je o juddho nangmani karon hisabe nokhorui faima hingkha je Iran rok borok Paramanobik boom ba nuclear boom program khlaimani twi no o juddho chengo hinui koktwma rogo kasawui faikha.